Гамәлдәр. 28-нче бүлек. Итән-имен ярга сыгып еткәс, утрауның Мальта дип аталуын белдек. Утрау кешеләре безгә гадәттән тыш кунаксыллык күрһәтте. Ямгыр ява башлап, халкын булганлыктан, улар усак ягып ибәрде һәм бөтәбезне дә усак янына сакырдылар. Павел үзе йыеп килтергән бер косак сыбык-сабыкты усакка һалды. Уттан атылып сыккан зәһәрле йылан уның кулына ябышып калды. Утрау кешеләре кулында атылынып торган йыланды күреп, бер-береһенә: Был әдәм кеше үлтерүсе булырга тиеш. Диңгездән ҡотолһа ла, ғәҙеллек алиһәһе уны иҫән ҡалдырманы. Тиештеләр. Әммә Павел йыланды утҡа һелкеп төшөрҙө һәм әҙ генә лә йәрәхәтләнмәне. Кешеләр ул шешенә башлар йәки кинәт йығылып үлер дип көттө, ләкин оҙаҡ ҡына көткәндән һуң, уға һис ниндәй зарар теймәгәнен күреп, фекерҙәрен үҙгәрттеләр. Ул ниндәйҙер бер илаһ. Шул урындан йыраҡ түгел ерҙә утрау башлығы Публийҙың хужалығы урынлашҡайны. Ул беҙҙе үҙ өйөнә саҡырҙы һәм 3 көн буйы дуҫтарса ҡунаҡ итте. Публийҙың атаһы биҙгәк һәм эс ауырыуынан яфаланып ята ине. Павел инеп доға ҡылды ла, башына ҡулдарын ҡуйып, уны һауыҡтырҙы. Был хәлдән һуң утрауҙағы бүтән ауырыуҙар ҙа Павел янына килде, улар да һауыҡтырылды. Утрауда йәшәүсе кешеләр беҙгә күп хөрмәт күрһәтте, ә китергә йыйынғас, кәрәкле әйберҙәр менән тәьмин итте. Мальта утрауында 3 ай торғас, Искәндәрйә ҡалаһынан килеп, ошо утрауда ҡышлаған Күк игеҙәктәре исемендәге карапҡа ултырып, юлға сыҡтык. Сиракуза ҡалаһына еткәс, унда 3 көн булдык. Унан яр яғалап йөҙөп, Риги ҡалаһына килдек. 2-нсе көндө ел ыңғайына Путиол ҡалаһына еттек. Ул ҡалала имандаштарыбыҙҙы осраттык. Улар беҙҙең бер аҙнаға үҙҙәре янында ҡалыуыбыҙҙы үтенде. Шулай итеп, беҙ Римға килеп еттек. Ундағы имандаштар беҙҙең хаҡта ишетеп, Аппи юлындағы баҙар майҙанына һәм 3 ҡунаҡхана ҡасабаһына тиклем етеп, беҙҙе ҡаршы алырға сыҡҡайны. Уларҙы күргәс, Павел Аллаға шөкөрана ҡылды, уның күңеле күтәрелде. Рим ҡалаһында Павелға хаҡ аҫтында айырым йәшәргә рөхсәт ителде. Римға килеп 3 көн торғандан һуң, Павел йәһүдтәрҙең башлыҡтарын йыйып алды. Улар килгәс: Туғандар, үҙ халҡыбыҙға йәки аталарыбыҙҙың йолаларына ҡаршы һис бер нәмә эшләмәһәм дә, мин Иерусалимда тотҡон булдым һәм римлылар ҡулына тапшырылдым, тине. Улар минән яуап алғас, үлемгә хөкөм итерлек бер ниндәй ҙә ғәйебем булмағанлыҡтан азат итергә теләгәйне. Әммә йәһүдтәр быға ҡаршы килгәс, мин ҡайсарға мөрәжәғәт итергә мәжбүр булдым. Ләкин үҙ халҡымды нимәләлер ғәйепләү маҡсаты менән түгел. Шуға мин һеҙҙе осрашып һөйләшергә саҡырҙым. Мин бит бына был бағауҙарға Израиль бағлаған өмөт өсөн һуғылдым. Тине Павел. Беҙ, Тине йәһүд башлыҡтары. Йәһүҙиәнән һинең хаҡта хаттар ҙа алманыҡ. Унан килгән имандаштарыбыҙ ҙа һинең хаҡта бер нәмә лә хәбәр итмәне һәм насар һүҙ һөйләмәне. Хәйер, беҙ һинең фекерҙәреңде үҙеңдән ишетергә теләр инек. Беҙгә билдәле булғанса, һәр ерҙә был төркөмгә ҡаршы һөйләйҙер. Улар яңы осрашыу тураһында килеште һәм билдәләнгән көндө Павел йәшәгән өйҙә тәүҙәгенән дә күберәк кеше йыйылды. Ул иртәнән кискә тиклем Алла батшалығы хаҡында аңлатты. Ғайса тураһында Муса ҡанунынан һәм пәйғәмбәрҙәрҙең яҙмаларынан дәлилдәр китереп, уларҙы ышандырырға тырышты. Ҡайһы берҙәре уның һүҙҙәренә ышанды, ҡайһылары иһә ышанманы һәм үҙ-ара килешә алмайынса таралыша башланы. Павел уларға былай тине: Изге рух һеҙҙең аталарығыҙға Ишағия пәйғәмбәр аша бына ниндәй дөрөҫ һүҙҙәр әйткән. Был халыҡ янына бар ҙа әйт: тыңларһығыҙ, аңламаҫһығыҙ, ҡарарһығыҙ, күрә алмаҫһығыҙ. Сөнки был халыҡтың йөрәген май баҫты, ҡолаҡтары көскә генә ишетә, күҙҙәрен дә йомғандар. Әгәр шулай булмаһа, күҙҙәре менән күрерҙәр, ҡолаҡтары менән ишетерҙәр ине, йөрәктәре менән аңларҙар. Миңә табан боролорҙар һәм мин уларҙы һауыҡтырыр инем. Шуға күрә һеҙгә мәғлүм булһын, йәһүд булмаған халыҡтарға Алланың ҡотҡарыуы тураһындағы хәбәр ебәрелгән һәм улар уны тыңлай. Ә Павел үҙе түләп торған өйҙә 2 йыл буйы йәшәне һәм янына килеүселәрҙең барыһын да ҡабул итте. Ул ҡыйыу рәүештә һәм ҡаршылыҡһыҙ Алла батшалығы тураһында һөйләне һәм Раббы Ғайса Мәсих хаҡында өйрәтте.